Гордана Бјелетич, колешката која што на македонските колеги ни е позната многу добро и дури често знаеме да кажеме дека заслужува македонско државјанство поради тоа што сите важни настани ги следи. Гордана, од вооружениот конфликт во диво населје преку безброј антивладини протести до промена на власта со упад во овој законодавен дом до конечниот договор со Грција. Очекуваше ли ваков расплет на настаните кога ја следеше Македонија и сите случувања во неа? Prvo, izvini ako ti do kraja razgovora uzmem mikrofon, pošto sam navikla da sam obično u toj poziciji, mnogo je prijatnije kad si s te strane kao neko ko ispituje, neko ko daje odgovore. A na pitanje da li sam očekivala, naravno, jer sve vreme se ovde zapravo nešto dešavalo. Nismo imali, odnosno niste imali ni jedan period kada nije bilo događaja, kada je, da tako kažem, na političkoj sceni se ništa nije dešavalo. Od parlamentarne krize smo zapravo pre te situacije koje si pomenuo, pre divo nasilja, tada smo počeli, tada je u stvari televizija N1 i počela da radi i onda smo najpre krenuli da pratimo tu parlamentarnu krizu i sve dalje događaje, ali sve vreme se ovde nešto dešavalo. Nije bilo situacije kad je bilo neko zatišje, sve je zapravo vodilo ka nekom raspletu. I stalno je i ranije bilo protesta koji nekad su bili masovniji, nekad ne tako masovni, ali dobro je da i dalje javnost reaguje. Mislim da je dobro da i sad bude proteste nekih dešavanja, da i ova vlast ima u vidu da je neko gleda, da nema opuštanja, da moraju mnoge stvari, mnoge odluke koje donose da zapravo sve vreme objašnjavaju građanima i da to sve bude u interesu građana. Znači, dogovor za mene očekivan. Сите овие случувања кои што ги спомна, кој од нив може би оставило најголем впечаток на тебе или како бил најголем предизвик за покривање како новинар? Ja sam imala jedan tweet Život na Balkanu, znači ujutru od suzavca na granici do nereda na ulici. To smo ovde doživjeli. Na Đevđeliji je bio suzavac, već popodne, to jest uveče, bilo je, ako se sećaš, mislim da si i ti kao novinar pratio tu situaciju, da kada je na kancelariju predsjednika Ivanova, kada je zapravo su demonstranti bacali kamenje i tako dalje. Početok od našereната revolucija беше тоа? To je bilo pre šarene revolucije. Mislim da je ona posle toga počela šarena revolucija, ali uglavnom to je bio veliki intenzitet događaja koje prosto i kao novinari smo u takvim situacijama, ali nemaš priliku da doživiš tako važne. Sve su to neki, ovde su stalno neki istorijski događaji. Ovde svaki dan, evo i danas u parlamentu raspravljaju o sporazumu i ovaj dan opet zovu istorijskim. I za mene kao novinara veliki izazov i stvarno mi je drago da imam priliku da izveštavam, a to je s druge strane mnogo velika odgovornost. Imam utisak kad su se ovde neke stvari dešavale, moje kolege se u izveštavanju ponašaju kao da ih niko ne čuje i kao pošto je to sad za strane zemlje da mogu da pričaju šta god žele. Nije im bio problem ni da reče rat upotrebe, ne znam koliko puta, a ja sve vreme imam tu neku odgovornost da kogod vas sluša i da li mogu da proveri to o čemu vi pričate ili ne, morate sve vreme da pričate istinu. Mnogo je događaja koji su ostavili utisak na mene. Imali smo situaciju, baš to iz Idomenija, kada su krenule izbeglice, kada na Đevđeliji su se sukobile sa policijom, tu situaciju pamtim. Sad je to preduga priča, nemamo toliko vremena, ali se desilo da je mene jedan policajac pozvao koji se zatekao sa ženom izbeglicom, rekao novinarke pomagaj, ja sam prišla i onda su i graničari pobegli, tako da smo nas dve specijalci koji su se sukobili sa izbeglicama, ostali jedini u tom suzavcu na granici zapravo satima i to je neka situacija koju pamtim, a Kumanovo svakako na mene ima neki najveći utisak zato što je to događaj za koji dalje ima mnogo neodgovorenih pitanja. Jeste to dobilo i neki sudski epilog, ali... Povtorno se vraća na suđenje, da ne može da se otkrije vistiната. Da. Kako je moguće, i dalje me to jako interesuje, kako je moguće da u nekom naseljenom mestu tolika količina oružja dođe, ali to zapravo nas kao građane, bilo koje zemlje zabrinjava, da li to može da se ponovi, kako je moguće da se ljudi naoružavaju, ta situacija je specifična po tome što je to gusto naseljeno mesto i što je opasnost bila velika i za ljude okolo. Sve vreme nismo znali da li ima povređenih civila.
ali je žrtava bilo. I dalje nema odgovora, evo koliko je godina prošlo, i dalje više neodgovorenih pitanja nego što zapravo znamo o tome šta se u Kumanovu dešavalo. Сега македонското сценарио со кое што одредени личности во Србија ги плашат граѓаните, не нешто што ти го помина од прва рака овдека во Македонија. Како ти би го опишала и како реагираат всушност луѓето на тоа кога ќе слушнат македонско сценарио во Србија? Pa mi zapravo, oni govore makedonski scenarij, ali mi zapravo ne znamo na šta tačno misle. Meni kad se kaže makedonski scenarijo, pre svega imam u glavi da se misli na kontrolu medija, na kontrolu javnosti preko medija, jer to je ovde situacija koja je mnoge stvari izazvala, koja je mnoge procese usporila. Mislim da bi sve mnogo brže išlo ovde da su mediji radili svoj posao. Sad mi se čini, nije moje, mislim, nije moje da kritikujem ili bilo šta, ali svakako mediji imaju veliku ulogu u svim događajima, da kod pojedinih medija ovde prepoznajem da su samo prešli sa podrške jedne vlasti na podršku sad novoj vlasti. Mnogo je bitno da u društvu postoje ti nezavisni mediji koji će isto gledati koja god vlast da dođe, da im prioritet bude ono što je interes građana, i to treba da se radi i kod vas i u Srbiji. To je veliki, veliki problem. Како српската јавност ја дочека информацијата за промена на власта после толку долги години и почнување на реформскиот процес, како и еве сега конкретно договорот со Грција? Sa velikim interesovanjem se prati situacija u Makedoniji. Nama je to bila i prva vest kad je sporazum potpisan i ovih dana je to vrlo visoko. Ne znam koliko ljudi ovde gledaju N1, ali znaju kolika se pažnja u našim vestima poklanja, jer ljudi su ovde na ovim prostorima neraskidivo vezani. Bez obzira na te sukobe, na to što se neke sada stvari rešavaju sporazumima, ljudi su životno vezani. Oni zajedno, prvo su i porodično vezani, zajedno rade, zajedno žive, tako da sa velikim interesovanjem prate naše vesti, prate sve šta se ovde dešava. И за крај, на каков однос најде овде кај политичарите и кај институциите, па и од колегите кога ти известуваше како новинар сите овие години? Pa evo imam jednu situaciju sa koleginicom, zvala sam je da se uključi u naše vesti, da prokomentariše neke događaje i ona mi kaže, ali ja ne znam srpski. I ja shvatim da ja 4 godine pričam sa njom, ona priča makedonski, ja srpski, mi se odlično razumemo. Ja uopšte nisam registrovala da pričamo različite jezike. Ja se ovde osjećam kao kod kuće, zato što i ljudi tako reaguju na mene. Nemam nekakav utisak da sam stranac, svuda su svi predusretljivi, nikad nikakav problem stvarno nisam imala. I možda je to da su ljudi i inače otvoreniji prema strancima, da tako kažem, iako se ja kao stranac stvarno ne osjećam sa kolegama, izuzetno sarađujem i u institucijama nekim možda nemam problem da dobijem dozvole, dobro za strance, posebna procedura za ulaz ovde u Sobranje. Nama stvarno nije bio problem, ta procedura je zapravo jednostavnija nego što bi to bilo možda kod nas da uđemo u parlament. Najbolje iskustva odavde nosim, ne osjećam se kao stranac kad dođem tu, a kad dođem kući, ljudi me prepoznaju po tome, stalno me pitaju šta ima novo u Makedoniji, šta će da bude, a i ovde su mi jutros kolege dočekali, jao šta će da se desi kad si ti tu, možda nešto bude, tako me prepoznaju me po izveštavanju iz Makedonije i to mi je drago jer se ovde stvarno osjećam kao kod kuće i uvek najlepše utiske nosim odavde. Bez obzira koliko su vanredne situacije, koliko su ljudi u Makedoniji, koliko su teške trenutke zapravo prošli prethodnih godina, nikad na sebi nisam osetila neko njihovo nezadovoljstvo, neki gnev, neki naprotiv. Ти благодарам го зашто се согласи да споделиш дел од твоето искуство и секогаш си добре дојде нам повторно во Македонија и ти благодарам што не ми го зема микрофонот за... Hvala, sam sad htjela da kažem. Uspeo si da zadržiš mikrofon. Hvala ti. Hvala.